Kemuliaan akhlak Rasulullah kita lihat semua, ada semua di riwayat, cerita semua. Apalagi wa yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'ahum wa ya'udu mardahum. Nabi demen sama orang miskin, duduk bareng sama orang miskin, nengokin orang miskin yang sakit. Nabi sama orang miskin sayang. Nabi sama orang miskin sayang. Nabi kok orang miskin tuh demen semuanya. Nabi mah demen, makanya Nabi nyuruh kita idza da'atul miskina ajaba. Diundang sama orang miskin, buru-buru datang. Yang macam-macam orang miskin. Bener bang? Mudah-mudahan 2024 cepetan udah buruan ya, amin. Ya, yang lainnya juga banyak, ada Ketua MUI Kiai Munahar, ada Abi Kiai Haji Lutfi, Ketua Buhab, dan juga banyak dah habib-habib yang lain, guru-guru yang lainnya semuanya. Dan terkhusus ayahanda Kiai Haji Rhoma Irama yang baru saja ceramah. Alhamdulillah 3 hari lagi beliau ulang tahun. Doain biar sehat, panjang umur, berkah, umurnya udah 75, Masya Allah, tapi masih kuat manggul gitar. Masya Allah, luar biasa ibu. Gitar beliau tuh beratnya 10 kilo masih dipanggul-panggul. Oh, luar biasa. Mantap suaranya dah. Saya kagak ceramah ini Buya, malu dilihatin sama Buya aja dari tadi. Ini namanya Tamrinul Khitobah. Ingat dulu di sini sama beliau luar biasa. Bahwa tema kita hari ini tuh bacaan doang gituan. Jadi nggak ceramah ini di sini, ya karena memang antara 80 saya ke kampung saya juga ini Bu ya. Artinya Rasulullah diutus ke muka bumi ini nyempurnain akhlak. Bicara akhlak luar biasa. Kemuliaan akhlak Rasulullah udah ditulis, dirawi udah kita baca. Makanya jangan macam-macam anak hadro. Tuh anak hadro, hadro itu artinya apa? Menghadirkan. Siapa yang dihadirkan? Rasulullah. Ketika anak hadro baca Thala'al badru alaina, hadir Rasulullah. Marhaban ya marhaban, Rasulullah hadir. Makanya anak hadro ketika marhaban, yang megang bass kagak tanggung-tanggung, jatuh kencang banget. Ciputat Ciledug, Ciputat Ciledug, Ciputat Ciledug, Ciputat Ciledug, sampai gerak-gerak. Makanya jangan macam-macam sama anak hadro. Ibu punya anak perawan, didemenin anak hadro, kasih bu. Anak ibu aman terjaga. Kenapa? Dijagain, ada yang nyolek, bampar langsung anak hadro. Wah, tabokannya. Makanya salaman anak hadro, kapalan semua. Nih, luar biasa dibaca kemuliaan akhlak Rasulullah. Dulu saya masya Allah luar biasa belajar dengan beliau bacaan rawi. Beliau nih ayah Buya Ki Haji Munawir asli ngajarin qiraat bacaan rawi enak didengerin. Ingat beliau, wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wa tawadhu. Masya Allah luar biasa. Suara beliau serak-serak basah. Enak didengarnya, Masya Allah. Kita asal belajar subuh ngaji sama beliau. Ayo mulai Ustaz Tilai. Enggak pernah disuruh-suruh saya. Karena memang suara saya enggak enak. Yang disuruh Naim, Khair, Naim, Khair. Enggak disuruh-suruh. Bener kok. Dulu ingat banget waktu bacaan ngaji itu surah Al-Isra. Ya Allah, lagunya lagu baik, lagu Nahawan. Zurriyataman. Ya ilah ilah enak banget kalau ditarik. Kata beliau 1 2 ya ikut. Enak Masya Allah luar biasa. Tuh kita baca di rawi kemuliaan akhlak Nabi, Masya Allah. Beliau syadidal haya'i wa tawadu. Rasulullah orangnya pemalu. Enggak bang, orangnya enggak marahan, tawadu Nabi, orangnya maluan. Pernah satu hari Nabi lagi naik ke atas Ka'bah, dan Ka'bah lagi rusak, angin kencang niup gamis Rasulullah, kesingkap itu gamis, betisnya kelihatan orang dari bawah. Nabi langsung turun, mukanya pucat, malu. Kenapa? Betisnya kelihatan orang dari bawah. Tibang betis doang kok. Karena sekarang urat malu udah pada putus. Nenek-nenek yang motor Mio sore-sore, bu ilah lu pakai tanah wahai, jadi PKT jomba terus. Lu petot, pek. Kirain kenal pot racing kulit ketiup angin, najong. Beliau luar biasa betis kelihatan malu. Syadidal haya wa tawadu, rendah hati, enggak sombong. Marahan juga enggak. Pernah satu hari Nabi lagi mau ke masjid, kita ada ceritanya, kita tahu. Nabi diludahin, coh. Dari atas rumah, coh. Lihat ke atas, ya Allah, senyum Nabi diludahin. Besok lewat lagi, diludahin lagi. Senyum lagi, lewat lagi, diludahin lagi, senyum lagi. Keempat harinya lewat, kagak ada yang ludahin, pok. Nabi sampai tengok-tengok di gang masjid. Nabi ditegur sama sahabat, ya Rasul, nyari siapa sih tengok-tengok dari tadi? Saya lewat sini, biasanya udah ada langganan. Kenapa sekarang nggak ada? Langganan apa ya Rasul? Diludahin. Waduh, si fulan yang ludahin ya Rasul. Kemana orangnya? Sakit ya Rasul. Sakit apa? Au, COVID kali. Nabi buru-buru kok ngambil makanan pulang bang, Masya Allah, nengokin yang sakit. Yang lagi sakit di atas balai kekurung. Merintih aja pakai selimut kok. Habis vaksin kali. Vaksin yang murah. Vaksin yang murah begitu. 3 hari kagak asian. Ya Allah, Nabi beri salam, assalamualaikum. Nabi yang sakit ngomong, siapa di luar? Saya. Saya siapa? Muhammad. Muhammad mana? Muhammad Rasulullah, langganan ente. Kaget yang sakit. Bangun ngomong di hadapan Rasulullah, sodakta ya Muhammad, engkau benar Muhammad. Tiap hari engkau aku sakitin ludahin, tapi sekarang aku sakit satu pun teman belum ada yang nengokin. Kamu lebih dulu nengokin saya. Sekarang saksikan Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammad Rasulullah. Luar biasa Nabi perjuangannya, dihina, dibully, dicaci maki, dinyinyirin. Udah sering banget begitu Nabi. Apalagi sekarang ada orang lagi nyinyir aja. Banyak banget netizen pada nyinyir. Ya,